Nung le, bwsai nung le lan de chung tong nung le. Lani no ne. Khe ning bo silip sa ka hala. 16 bosor. Tabukni chwrairok tamo wngbaikha hino? Je jagao thungnani manwi sannani jorao se chwla sanwi tongo. Je jagao khutwi sannai jorao se chwla bwrwi sanwi tongo. 16 bosorni chwrai se chwla maya hinwi koi tongmale nugwi wanakha. Tabuk suk jorao se 4-5 bosorni chwrairok se mwtai mankha pho. 16 bosorni chwrai se chwla manya hinwi koi tongkha pho. Hinwi tai khwnai tonglaio, hinkhe tai future o bomtwi bomtwi hai rok tei bo nukno. Buini jagao hinkhe 16-17 bosor hinkhe football thwngwi trophy tubuo. Chini oro hinkhe 16-17 hinkhe no bwrwi tubuo ta. O chwrairok borok saichung se homework complete khaimaya khuna. Abo se tabukni simi se chwla nanai phu bwrwi nanai phu are tiffin box bahai khe khulok abo age swrwngadi. Amtwi hai chwrairokni timetable bahai wng sanai. 8ta o khe school, 2ta o khe break up, 3ta o khe taisa malai phinai, tai 4ta o hinkhe kaijaknani imang nuklai sinai ta. O chwrairokni love story WhatsApp DP ni simi suru wngwi Instagram ni story pojonto khe pai sinai ta. O 16-17 bosorni chwrairok Maggi se kaham khe swnamna rwngya khuna, spelling se kaham khe sanani rwngya khuna. Abo se chwla maya phu, bwrwi maya phu. Yang le chwrai phruni buarok se kakbaya khuna. Hinkhe ang umor sokya sini no hamjagwi tongnai tei kaijaknani imang nugwi tongnai rokno Facebook love story ni motivation rinai rokni video naiwi norokno bo kisa motivation ri naigana. Life wngkha kubui khela, aboni bising restart button kwrwi. Hamjakma, kwrwngma tei kaijakma abo bebak belai naithok. Phiya jotoni bagwi kaisa jora tongo. Nwng sakno se kaham khe saimaiyawi, bahai khe nwng bui bai langma share khaimanai. Hamjakma kahamno phiya mature kwrwi hinkhe hamjakma khe confuse simi no wngnai. Tini nwng hamjakma hinwi wansuk tongmani abo khwna nini kotor kuk distraction wngwi mano. Hinkhe nwng sikla jorao relationship o tongkhe abo belai kheno chaya wngya. Borok hamjakma o mwnwio phiya bujiyawi borok kaijakma pore khe kapnai. Kubui hamjakma wait khlaio abo pressure swnamya. Hinkhe smart wngdi, kubui wngdi tei bwskangni salno sakno kotor khaidi. अरे बस कर भाई, ओ पागल करके पीछा छोड़। Tini le ang bo Facebook ni love motivation rinai rokni video naiwi ang bo love motivation riwi rikha. Hinkhe obono ani last video ani o channel o. Karon ani o channel o duita copy strike riwi rijakkha YouTube bai. Am bagwi ang norokni bagwi tai kaisa kwtal channel khulokjak. O kwtal channel ni link ang description o tai comment box o pin khai rijak, norok dakti dakti no thangwi ani kwtal channel no subscribe khai tonidi. Tabukni simi joto video kwtal channel o no upload khaisinai. Hinkhe tinini video amsukno, norok bai malai phinai kwtal channel o kwtal video tubuwi.